Jisu hai hwnwi sa kha, "Khna di, ang dakti'-no phainai, hakhe borok samung khlaima twi'-no jotono rwnai." Aphuru ang ha kwtal bai nokha kwtal nuk kha, swkangni hai swkangni nokha kwmai thang kha, twijlangbo kwrwi kha. Aphuru singhasono achugwi tongnai hai hwnwi sa kha, "Tabuk ang bebakno kwtal khlainai." Bo ano hai hwnwibo sa kha, "O kokno swi di, tamni hwn ba o kokrok kubui poitobo khlai mano." O Subrai Kwplaisa Kaitor, nini samungrok bwswk kotor, bwswk uanamasingcha! O bebak dophani bugra, nini lama bwswk kwplwng, bwswk kubui! O Subrai, nono sabo kiri ya wngnai, sabo nono kotor hwn ya tongna mannai? Nwng simi se kwthar, bebak dophano phalwi nono khulum phainai, tamni hwn ba nini samung kahamrok jotono nuk kha. Kaitorni thani koinene khe tong di, hakhe bo norokno kuchugo tisanai. Hakhe samung kaham khlaithai hwnwi saui manwi khlai ya khe a borok sumsok khlaima klai-o.